Blikakonur sýndu styrk sinn á Laugardalsvelli í gær, liði leiddi 2-0 í hálfleik. Karitas Tómasdóttir kom þeim í forystu á 27. mínútu leiksins eftir að hafa unnið boltan á miðjunni, komum boltanum á Öglu Maríu, hélt hlaupinu áfram og skoraði fyrsta markið. Tiffany McCarthy tvöfaldaði því næst forystuna með marki á 39. mínútu, vandræðagangur hjá varnarlínu Þróttara, staðan 2-0 í hálfleik. Það var svo með bygg síðari hálfleiks Hildur Antonsdóttir fór langt með bikarinn í átt að Kópavogi. Hún skoraði þriðja mark Breiðabliks. Karitas skoraði svo að lokum sitt annað mark og fjórða mark blikastúlkna á lokakafla leiksins. 4-0 lokatölur í þessum úrslita leik og Breiðablik fagnaði innilega bikarmeistara titlinum. Góð innspýting fyrir komandi verkefni riðlakefni meistaradeildar Evrópu þar sem að Breiðablik mætir Paris Saint-Germain í næstu viku. Nú bara fagnum við þessu í kvöld og svo tekur bara við hérna spennandi vikur og við erum bara klárar í það.